Lihat ja pian orang bedangdutan tuh. Rame, kada ada nang menyebut Allahu Akbarnya. Giliran dapat angin puting kana, puting kana apa ngarannya ya kalo. Mun puting beliung tuh luput. Ini hatap tahambur kana ngarannya. Hanyar kuriakan, "Ya Allah, Allahu Akbar." Urang beselor handap aja. Singlet kelihatan, bulu katiak kawa digalung. Ah, kuriak-kuriak, "Allahu Akbar." Nah, jatuhan. Memang harus kaya itu kita ini. Bila dijurungi nikmat, kada mau. Ulun malam semalam, bos jua datang beilang. Bangkrut. Imbah itu, "Guru, ulun, guru ai, selama setahun ni sudah menggawi." "Menggawi apa?" jar ko. "Selawat 50.000. Bangun tu jam 7 mandi, sembahyang dua rakaat, baca la ilaha illallah, berapa aja tuntung, bilanya ajan subuh hanyar ulun ampih. Imbah itu pang, tuntung sembahyang subuh tu israk, imbah israk, ulun kada pernah berdiri kalau belum lagi beduha tu 50.000 dulu selawat." Hebatnya jarku nih, urang nih. "Berapa tahun?" "Setahun, guru ai." "Mulai apa ikam jadi menggawi ni?" "Imbah bangkrut. Dulu ulun, guru ai, duit 3 miliar tu rasa kada beduit." Uma jarku. Sembahyang kada pernah, sampai kada tahu lorong menuju langgar jarnya di kampung tu. Berapa puluh tahun sampai wahini, guru ai, anak ulun ja kada hiran-hiran lawan ulun. Ya Allah, amun nang pemabuk kah, nang penjudi kah, nang kada sembahyang kah, sukakan berataan ke dalam surga. Nah, jar Nabi, sama lawan doaku. Sama lawan doaku nih, jar Nabi nih. Jangan takutan. Kalu ai misalnya mun masuk surga berataan, di mana kena aku? Sasak. Nah, mun hidup katuju badiam di bidakan. Nyata ai mamikir nang kaya itu. Jangan takutan sasak. Seikung orang terakhir masuk surga, nang hampir kada wani inya masuk surga. Wani masuk surga. Ya Rasulullah, nya mana jatah ulun lagi? Jatah orang terakhir masuk surga dalam usfuriyah itu dikatakan adalah empat kerajaan terbesar di dunia dijadiakan satu. Itu jatah seikung orang terakhir masuk surga. Nah, kaya itu ganalnya. Paling kada kita doa barang, jangan menghukumakan orang. Bila melihat orang maksiat, ampuni inya, ampuni inya, ampuni inya. Rami lagi kita di situ. Mun sudah di surga tu handak bedum lagi. Mun sudah di surga tu baapa aja kada boleh, boleh tarus. Bujur. Cuma orang bejualan dum-duman, adakah kada? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah rahmatan lil alamin. Yang ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, serta rombongan maulid, serta sahibul bait, dan hadirin yang berbahagia. Pertama-tama, mari kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat limpahan taufik dan hidayahnya jualah kita sampai saat ini masih diberi nikmat sehat, nikmat umur, dan nikmat iman. Serta tak lupa pula salawat dan salam kita haturkan kepada Sayyidul Wujud, Ainul Hikmah, Ainur Rahmah, Baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang berbahagia, alhamdulillah kita di tempat ini dihadiri para habaib, yang mana, maaf, kami dilajari oleh guru-guru kami bahwa habaib, habib, maaf sekali lagi, seandainya ada seorang habib kada alim, orang ahwal alim, itu masih setara, sejajar. Orang ahwal alim, habib kada alim, itu setara. Tapi kalau habib alim, ahwal kaya apapun alimnya tidak akan mampu mengejar makam yang dimiliki oleh habaib. Makanya tidak akan mendapatkan pangkat kutub apabila orang bukan dari kalangan habaib. Nah, sebelumnya karena banyak di sini para habaib yang berhadir, seaslinya ulun ni sebenarnya lahir aja di Banjar. Ulun ni turunan Barabai. Adalah di sini nah orang Barabai? Barabai habaib. Nah, aslinya ulun di situ, lahir aja di Banjar. Ganal di Gambut. Bini Binuang. Sebelumnya ulun minta maaf, mumpung para habaib banyak, doakan anak ulun nang membaca rawi tadi. Doakan. Itu mulai di dalam parut, Pak. Mulai masih di dalam kandungan. Setiap di mana pun ada acara-acara habaib dari Jawa datang, yang dari mana pun para habaib datang, ulun, Pak ai, bukah-bukah tu pang wani kada makan, asal dijapai sidin banyu nih. Bakajal urang makanan, ulun kada. Kenapa? Manyasahi Habib tu pang. Kada kawa maniupakan banyu, mambasukakan tangan sidin barang ka sini. Kurang lebih daripada 100 habaib nang taminum banyu anak ulun tadi. Alhamdulillah, umur 5 tahun hafal Simtud Durar. Umur 6 tahun hafal Maulid Ajab. Sekolah hanyar kelas 2 SD. Pian pang guru, sarawi-rawi kadada hafal. Perjuangan. Karena kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap anak yang dilahirkan dalam keadaan suci, mumpung masih suci kita buati dari hal-hal yang penuh dengan barakah. Kalau sudah tuha-tuha kaya kita ni, kada tapi mau hafal, Bib ai. Nang dipikirakan banyak. Bini ampat umpama, umpama, umpama nang dipikirakan. Balum lagi bayar listrik, balum bayar liding. Kaya apa handak bahapal? Yasin aja tepuntal masih. Nah, jadi lagi itu memang sengaja ulun berjuang, kadang dari habaib anu datang, habaib anu datang. Habib dari Abdurrahman Ba'bud dari Lawang Darun Nasihin, Habib Abdurrahman, Habib Ali kemanakan Habib Umar, Habib Umar, sasahi terus. Biar urang makanan ulun kada makan kada papa, nang penting membawa banyu dulu, datangi Habib, minta barakah, minta barakahnya. Ya, alhamdulillah. Nah, daripada almarhum guru jua melajari sedapat mungkin. Memang belum hafal Quran. Kenapa? Karena dari salawat daripada Simtud Durar dan Maulid Ajab dan semua yang biasa dibaca Diba, Berjanji, Dalail, di situlah menceritakan akhlak-akhlak Rasulullah. Itu bedahulu. Nah, kena dulu Quran. Ulun bedahulu salawat dulu ulun. Ngarannya gin sama lawan gurunya jua, Ahmad Juhdianur. Ditasmiahi sidin langsung. Nah, jadi salawat itu dahulu. Apalagi tuan rumah ketuju mendatangkan para habaib. Dunia ni kada kiamat mun habaib masih ada. Sikung aja di negara ni ada, demo kiamat. Coba pian ada viral tu video ulun. Nya mencari ulun ni kada kawa mencari Guru Nur Ifansyah, kada keluar pian di YouTube tu. Buka Guru Gabin keluar tu. Nah, di situ sempat viral, sempat video ulun heboh di Surabaya karena ulun membahas para habaib. Waktu itu Habib Rizieq masuk. Ini live kah? Kada. Live kah? Nah, kada jadi aku bisa. Kena tangkap urang aku. Nah, di situ di video itu. Kenapa? Kalau habaib dizolimi, habaib dizolimi, kita kada kawa menolong. Kita nih kada kawa menolong, maka nang akan marah tu jar ulun ampat unsur alam. Api, air, angin, tanah. Ini yang akan berontak. Kenapa? Karena kita kada mampu menolong. Nah, setelah video ulun itu keluar, kurang lebih 10 hari, gunung meletus, banjir di mana-mana, hujan labat, api. Nah, itu yang maulah viral semalam itu. Jadi kada lagi ulun wahini pengajian live. Kada bisa lagi live, ulun jarang pengajian. Alhamdulillah. Karena di sini banyak tuan guru, para habaib, ulun kada lawas, ulun kada panjang. Ulun hanya menceritakan luar biasanya kita beisi Nabi Muhammad. Qul bifadlillah wa birahmatih fabidzalika falyafrahu. Kadada boleh lagi kita nih sebenarnya sedih setelah kita tahu bahwa Nabi kita nih orang nang paling cinta lawan kita. Rasulullah kada pernah marah lawan orang. Bahkan dalam satu cerita yang kita sangat terpukul, Pak. Rasulullah pernah berdarah kupala ditawak urang. Nang manawak nih, Pak, tatawaan himung. Manawak Nabi kana urang kafir nih. Tuh, kana Nabi tatawaan. Lalu melihat orang tetawa, Nabi ini umpat jua tetawa. Jadi jar Sidin Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kupala berdarah, kenapa pian jadi senyum?" "Aku jar sidin kupala berdarah kada masalah, tuh melihat orang himung tuh nah. Iya itu aku himung jua." Nah, kawalah kita kaya itu. Sekarang ini, Pak, banyak yang cuma berkata, "Aku cinta kepada Rasulullah," bukti kadada. Cinta itu tidak akan tumbuh di dalam hati apabila kau kada mengenal siapa orang yang dicintai. Kada mungkin, Pak. Kada mungkin kita, ulun, bini ulun misalnya sehari ini tuh, umpama, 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 kada mungkin ulun cinta lawan inya kalau ulun kada kenal. Pian tahulah gubernur kita, Paman Birin, patuh lah? Kada. Kenal lah? Kada. Cuma sekedar tahu. Apakah kita dengan Rasulullah sama sekedar tahu? Tidak akan tumbuh cinta di hati apabila hanya sekedar tahu. Kada mengenal, kada patuh. Apabila bujur-bujur tumbuh cinta karena kenal, maka dia pasti rindu. Kada mungkin orang cinta kada rindu. Puncak-puncak kerinduan adalah pertemuan. 2 bulan setengah lagi, pertemuan dua orang bercinta akan memasuki bulan Mi'raj. Pertemuan dua orang yang bercinta. Mi'raj itu pertemuan dua orang yang bercinta. Kalau kita sembahyang, salat, Mi'rajul Mukminin. Artinya, Nabi dipanggil Mi'raj oleh Allah. Nah, kemudian kita salat itu, Bang, sama aja. Pertemuan dua orang yang bercinta. Kaya apa orang bercinta tuh? Mesra banar orang bercinta tuh. Kulir banar berpisah. Ada ini kada, Pak, kita sembahyang handak lakas tuntung. Ditakuni bepadah cinta. Orang cinta tuh kulir berpisah. Nah, tidak akan tumbuh cinta di hati kalau kita kada mengenal siapa itu Sayyidul Wujud, siapa itu Ainur Rahmah, siapa itu Nabi kita, Ainul Hikmah. Kalau tidak mengenal sebenar-benarnya, tidak akan bisa kita cinta di dalam hati kita. Kalau bujur-bujur cinta itu pasti rindu. Makanya pernah di mulut almarhum Guru Judi keluar, "Seandainya," jar sidin, "aku bunuh diri itu kada haram, aku sudah lawas bunuh diri." Kenapa? Ya nafsu tibi bil liqa. Yang namanya pertemuan adalah kematian, adalah pertemuan. Saking indahnya berpisah lawan Nabi. Karena Rasulullah ni luar biasa sayangnya lawan kita, Pak. Ayu ja kita nakal, tatap sidin sayang. Nakal kita, tatap sayang sidin. Bahkan sidin lawan tangis-tangisnya menyayangi kita. Sejarah banyak sudah membuktikan. Diludahi urang sidin ranai, diilangi sidin. Oh, jar sidin umpat batakun lah, nang meludahi, biasa meludahi aku tuh mana rumahnya? Kada talihat lagi, garing. Diilangi Nabi nang meludahi. Jadi jarnya Rasulullah, jar nini tuha teh, "Maka ikam tiap hari kuludahi, kenapa ikam mailangi? Ulun rindu dengan ludah pian." Kaya ini kah akhlak orang Islam? "Inggih, eh Muhammad, kalau begitu Islamkan aku." Masya Allah, lembutnya hati Nabi kita, luar biasanya cintanya kepada kita. Untung banar kita nih beisi Nabi, Nabi Muhammad, nang cinta lawan umat. Namun kita kada pinandu wayahini belajar, apalagi para habaib banyak, guru-guruan kita banyak aja. Kada guru-guruan main-mainan, kada, guru bujuran. Nah, belajar ke sana, di mana ada majelis ta'lim, hadiri supaya kenal siapa gerang Nabi Muhammad itu. Sampai Allah hakun bakalah lawan Nabi. Di dalam Mi'rajul Arwah banyak Allah tu bakalah lawan Nabi. Unda, jar Allah, asal ikam himung aja, asal ikam senang aja, apa kahandak ikam, aku iih. Wan. Sampai Nabi Musa pernah hiri, pernah menanyakan kepada Allah, hebat mana, urangnya belum lahir lagi. Hebat mana ulun lawan Muhammad, ya Allah? Apa ujar Allah? Eh Musa, ikam handak selamat di akhirat, cari reda aku. Kalau aku reda, ikam selamat di akhirat. Kalau aku kada reda, ikam kada selamat di akhirat. Muhammad pang, ujar Nabi Musa. Beda, Sa, dengan Muhammad kekasihku. Aku yang nunggu redanya dia. Kalau dia reda, aku reda jua. Kalau inya kada reda, unda kada reda jua. Aku yang penting kada handak, bahasa Banjar aja ulun, bahasa kampung aja. Ujar Allah, aku kada handak melihat kekasihku sedih. Bilanya melihat aku kekasihku sedih, kupertanyakan, kenapa inya sedih? Apabila sedihnya karena kelakuan umatnya, unda yang turun tangan. Itu bahasa ulun. Nah, jadi mun handak disayangi Allah, himungi Nabi. Kaya apa cara mehimungi Nabi? Jangan pernah bezalim-zaliman, jangan pernah saling menyakiti sesama umat. Nang sugih harus perhatian dengan nang miskin, nang miskin jangan katuju mencuntani ampun nang sugih. Imbah nu nang miskin sugih jua urangnya jar. Melihat aja sudah lengkeng betutup lawan kain, lawan kertas, diputiki jua. Nang miskin jangan mengganggu nang sugih, nang sugih sayang pada nang miskin, nang sehat bantu nang sakit, nang sakit jangan tapi menggerunum, jangan tapi mengeluh. Bisa jadi dalam sakit tu kita ada nikmat. Idza ahabballahu abdan ibtala. Nah, bahasa Banjarnya tu, mun Tuhan tu sudah sayang lawan kita, bala tu menyeraput. Nya dasarnya, Bib ai, kita ni mun sudah dapat bala, nya beparak lawan Tuhan. Lihati ja pian urang bedangdutan tuh. Rami, kadada nang menyebut Allahu Akbarnya, giliran dapat angin puting kana, puting kana apa ngarannya ya kalo, mun puting beliung tu luput. Ini hatap tahambur, kana ngarannya. Hanyar kuriakan, "Ya Allah, Allahu Akbar," urangnya beselor handap aja. Singlet kelihatan, bulu katiak kawa digalung. Kuriak-kuriak, "Allahu Akbar," nah jar Tuhan. Memang harus kaya itu kita ini. Bila dijurungi nikmat, kada mau. Ulun malam semalam, bos jua datang beilang. Bangkrut. Imbah itu, "Guru, ulun, guru ai, selama setahun ni sudah menggawi." "Menggawi apa?" jar ku. "Selawat 50.000. Bangun tu jam 7 mandi, sembahyang dua rakaat, baca la ilaha illallah, berapa aja tuntung, bilanya ajan subuh hanyar ulun ampih. Imbah itu pang, tuntung sembahyang subuh tu isyraq, imbah isyraq, ulun kada pernah berdiri kalau belum lagi beduha tu 50.000 dulu selawat." Hebatnya jar ku nih, urang nih. "Berapa tahun?" "Setahun, guru ai." "Mulai apa ikam jadi menggawi ni?" "Imbah bangkrut. Dulu ulun, guru ai, duit 3 miliar tu rasa kada beduit." Uma jar ku. Sembahyang kada pernah, sampai kada tahu lorong menuju langgar jarnya di kampung tu. Berapa puluh tahun sampai wayahini, guru ai, anak ulun ja kada hiran-hiran lawan ulun. 2 tahun dah kada pernah betamu anak. Kenapa? Setelah ulun jatuh. Bujur berarti. Dihukumakan dulu, hanyar beparak ja Tuhan nih. Nah, tampulu balum dihukumakan Tuhan, ayo kita sama-sama beparak. Han sudah nang kaya itu, hanyar baparak. Kita dasar kaya itu, Bib ai. Kaya kakanakan jua, Bib. Cucu pian, "Kai, taduit, Kai." "Sanapa?" jar kai. "Nukar es krim." Coba jangan dibarii, baulit ijanya cucu tu lawan kita. "Si kai minta duit, Kai, kai baikan banar, kai bungas, kai, oh, kai ganteng, kai luar biasa. Pokoknya di nagara ni kadada nang pagagahnya selain kai." Rami kalau dipuji cucu, julungi ja duit, hilang urangnya. "Nah, duit, ikam mamuji kai pang tadi." Sudah inya di warung nukar es krim, masih lah mamuji, kada lagi mamuji. Nah, kaya itu pang kita. Giliran perlu lawan Tuhan, hanyar puji banar. Imbah sudah tak dijulungi saraba ada, kulir mamuji. Bangkrut, hanyar 50.000 selawat. Berarti baik bangkrut leh. Mun kawa jangan pang. Nah, itulah kita manusia. Itulah kita. Nah, mudah-mudahan berkat kita umatnya Rasulullah di dalam risalah Nuraniyah kah, apabila diakui kita sebagai umatnya, pasti masuk surga. Nang kada masuk surga tu laisa minni, jar Nabi. Ikam bukan golonganku. Nah, ini nang bisa kada masuk nih. Masuk jua pang, cuma jingkar dulu. Luar biasanya Rasulullah lawan kita. Mendangar Jibril aja mahabari tujuh golongan masuk neraka, satu nang umatmu ya Rasulullah, nangis Nabi. Di situ kalau nang Nabi 3 hari 3 malam menangis. Bangkur mata bangkak. Padahal Nabi nyata masuk surga sudah. Mbah surga ampun sidin jua. Tuhan mulahakan aja. Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak. Jaka kada cintaku, hai Muhammad, lawan ikam, unda kada baulah surga, unda kada baulah neraka, unda kada baulah alam semesta. Karena cinta berarti alam semesta hadrah mahabbah. Untungnya kita nih. Untung lahir wayah ini. Jaka lahir di zaman Nabi, apalagi di zaman Nabi Isa, pian bisa kada muslim. Mbah. Ini parak Mi'raj. Ulun jurun bila bulan Mi'raj tuh, maaflah aku terlambat datang, 8.30 hanyar sampai sini. Jadi aku tadi tuh bejalanan, jarku. Aku tadi tuh jam 7 tadi ke Amerika. Imbah ke Amerika, aku ke mana? Ke Itali. Befoto aku di Menara Pisa. Imbah tu singgah aku, jaku, di Pasar Hanyar, cucuk pentol aku. Hanyar aku ke acara 8.30, 3 jam aja aku mulai Amerika. Percaya kada? Kada ada nang menjawabnya, pian. Handak dijawab percaya, kada mungkin. Dijawab kada percaya, Nabi pang Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Apa jawaban ini? Pada baranaian berataan. Seandainya kita tuh lahir di zaman itu, mungkin kita tuh umpat nang kada percaya. Seandainya kita lahir di zaman Rasulullah, datang Rasulullah, aku dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke Baitul Ma'mur, Sidratul Muntaha, Mustawa, babulik, kaguringanku aja masih panas, jar Nabi. Bisa kita nih kada ada nang percayanya sikung-ikung. Untung banar. Sekarang makanya jar Nabi, falyafrahu, napa lagi nang disedihakan? Untung kita lahir kada di zaman Nabi. Jaka tidak umpat anak buah Abu Jahal kita. Kenapa? Kada masuk akal. Aku sampai sini tadi jam berapa? Jam 12, 12.30. Jam 12 tadi itu aku belewat dulu aku. Ke Barabai, ke Birayang, Batu Tangga, naik ke Gunung Meratus. Mbah itu hanyar ke sini setengah jam aja. Siapa nang percaya? Bisa aja tuan rumah kada jadi aku mundang, gigilaan nang datang nih salinya. Untung kita lahir di zaman wayah ini. Di zaman umat nang dirindukan Rasulullah, nang Rasulullah pernah menangis karena rindu dengan umat. Aku rindu dengan umatku di akhir zaman. Sampai Sayyidina Abu Bakar protes, "Ya Rasulullah, kami cinta lawan ikam. Kami cinta lawan pian. Umat nang mana lagi nang pian tangisi?" Eh Abu Bakar, eh Sayyidina Umar, ikam cinta lawan aku wajar karena ikam melihat langsung dengan aku. Ikam pernah bersentuhan dengan kulitku, engkau pernah mencium wanginya keringatku, wajar kau cinta. Tapi umat di akhir zaman, dia kada pernah melihat wajahku, dia kada pernah bersentuhan dengan tanganku, dia kada pernah mencium wanginya keringatku, tapi dia cinta melebihi cintanya para suhada, melebihi cintanya pada anbiya. Merekalah orang-orang yang di surga setara dengan para nabi. Kenapa? Urang kaya kita wayah ini nih, nang bujur-bujur cinta lawan Nabi. Kadang-kadang kita muntung aja cinta, tapi menyakiti lawan hati Nabi. Nabi sakaratul maut menangis memikirkan kita, padahal dasatnya sakaratul maut. Hei Jibril, dasatnya sakaratul maut, tidak mungkin umatku mampu menyandangnya. Ya Allah, separo dasatnya sakaratul maut umat ulun, ulun yang menanggungnya. Lihat Nabi kita. Di yaumil mizan dihadang sidin. Eh malaikat, siapa nang barat ke kiri? Umat pian ya Rasulullah. Datang Nabi, dilempar sidin lawan sorban sidin warna hijau. Diprotes oleh para malaikat. Eh, kenapa jadi dilempar lawan ini? Nyata ai barat ke kanan, aturannya barat ke kiri, ahli neraka. Lapor malaikat, ya Allah, tu nah urang ditimbang barat ke kiri, ditimbai lawan sorban barat ke kanan mizannya. Apa jar Allah? Eh malaikat, yang melempar sorban ke timbangan kanan siapa? Kekasihmu Muhammad. Eh malaikat, aku terserah dia. Aku terserah kekasihku. Kaya itu urang bercinta. Bubuhannya tadi memuji-muji Rasulullah, baca maulid. Apa jar Nabi? Ya Allah, itu nah bubuhan umat ulun memuji pian. Apa jar Tuhan? Kada, inya memuji engkau, hai kekasihku. Kada ya Allah, inya muji pian. Kada jar Tuhan, muji engkau. Itu orang bercinta. Ada nih kada, guru, tuh inya muji pian. Hah, inya talambat memuji aku. Unda ni lawas sudah hebat, an bungul. Unda ni lawas sudah alim. Nah, itu pang kita, bungulnya kita. Orang memuji, nih Habib Ali parak dah haulnya ya lah. Nah, orang bahari itu kaya apa cintanya lawan Rasulullah dengan bukti kada beguringan tiap malam memuji Nabi aja, kan. Dipadahakan orang gila kada masalah. Man yalumni fi gharami talama asyiq jamalak. Datang gigilan lu jar, hakun begadang semalaman. Napa? Ikam janya seandainya tahu orang nang kucintai, mungkin engkau lebih gila daripada aku. Wayo, luar biasa. Bahkan ada lagi dalam satu kitab dikatakan, orang yang bujur-bujur istighraq di lautan nur Nabi Muhammad, orang yang bujur-bujur, orang kampung tuh bahasanya tanggalam, benyalam, karam, istighraq di lautan nur Nabi Muhammad. Tidak ada lagi di batang tubuhnya yang tidak bersalawat. Telinganya apa yang didengar, dia sama dengan mendengar nur Nabi Muhammad. Nang dilihatnya, dilihatnya adalah nur Nabi Muhammad. Nang dirasanya adalah nur Nabi Muhammad. Nang huah-huah adalah nur Nabi Muhammad. Tenggelam di lautan nur Muhammad. Di dalam kitab Risalah Nuraniyah itu dikatakan, di padang mahsyar, di hari kiamat. Kenapa? Karena yang dipandangnya hanya kekasihnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa beliau? Dia adalah Nabi kita, Sayyidul Wujud, Ainul Hikmah, Ainur Rahmah, Baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada lagi kata sedih bagi kita. Untung beisi Nabi nang luar biasa, nang di mana di padang mahsyar tidak ada seorang pun yang sibuk mengurusi umatnya. Ana laha, ana laha, ana laha. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita di padang mahsyar uumpatan nang kaya urang kujuk-kujuk ke Nabi Adam, kujuk-kujuk ke Nabi Nuh, akhirnya tanpa ada pertolongan. Kanapa kada langsung kepada Nabi Muhammad? Salah kita jua, mulai di dunia kada meminandui nang mana Nabi Muhammad. Itu kalau di padang mahsyar, Bib lah, kita ke Nabi Adam bae nya minta tulung. Unda jar Nabi Adam kada kawa menolongi. Kalau pina dikuya Tuhan kisah khuldi, kada kawa pander lagi aku. Cucubaan pang datangi Nuh. Kujuk-kujuk mendatangi Nuh, unda jar Nuh kada wani bapander. Kalau pina dikuya Tuhan kisah anak lawan biniku nang kafir, kada wani bapander aku. Nah, cubai jar Nabi Nuh ka Nabi Musa. Nya Nabi Musa dulu pamandir urangnya. Saraba-rabanya ditakuni haja. Katuju banar kalau menakuni di surah Al-Kahfi Nabi Musa jua lah. Nah, ada kan nang hebat pada ulun ni, nang luar biasa penyabarnya. Ya, jadi jar Tuhan, jangankan lawan Muhammad, nih, lawan Nabi Muhammad kekasihku, lawan Haidir aja ada paparakannya sabarnya. Nah, iya lalu manakuni tu si Nabi Musa nih, kawakah ulun parak lawan pian tu kaya Nabi Muhammad jua? Jadi jar Nabi Musa, Nabi Muhammad parak lawan pian, kawakah ulun parak kaya itu jua? Kawa banar jar Tuhan. Kawa banar jar Tuhan. Paraknya napas lawan hidung, parak lagi aku lawan ikam. Iyalah jar Musa, jar Nabi Musa nih. Mbah pang, paraknya urat leher dengan leher, parak lo, parak lagi aku. Apa ya Allah, berselawatlah engkau kepada kekasihku Muhammad, maka hai Musa, aku lawan ikam tanpa jarak. Kada gagampangan urang kada bajarak, Bib ai. Urang kada bajarak tu berarti parak banar. Amun parak banar nih, nang ngaran parak kada bapadah gin, tahu sudah apa kekurangan kita. Pian, Bib ai, misalnya anak tuh kamana-mana umpat kita haja tarus. Nih nah, misalnya umpat kamana-mana ulun, umpatnya kamana-mana ulun, umpat. Ulun tahu, oh, sandal pagat, biar kada bapadah ulun tukarakan. Baju misalnya rigat sudah kada bagus lagi, kada sadang lagi, kada usah bapadah, ulun tukarakan. Kenapa? Inya parak. Ada nang kada ulun tukarakan, kenapa? Jauh. Padahal bapadah aja tarus, rancak aja menelepon. Nah, sama kita tuh, nya kajajauhan lawan Rasulullah, iya nang berdoa aja gin lambat kabul. Lain parak lawan Nabi. Oh, jar Nabi, ni bajunya buruk sudah, kada usah bapadah, dikabulakan sidin aja. Insya Allah lah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dicintai Rasulullah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang masuk surga kada behisab. Kada gagampangan pian di akhirat, kada gagampangan. Kita di dunia ni ja gin melihat razia vaksin bukah. Apalagi melihat Nungkar Nangkir, apalagi melihat Malik jaga neraka, makinnya ai. Ke mana kita minta tolong lagi selain kepada Sayyidul Wujud, selain kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kada ada lagi pertolongan kecuali pertolongan Rasulullah. Luar biasanya lawan kita, sering menangisi kita. Maka kadada kita ni, Bib lah, jaminan ada di surga ada lah, Bib. Kadada. Nang ada di surga tu napa, Bib? Burung hudhud, ikan nang menelan Nabi Yunus, sapi Nabi Ismail, apalagi semut Nabi Sulaiman, anjing Kitmir, apalagi sandal Bilal. Itu kalo nang ada di hadis, nang ada di Quran. Kadada kalo ngaran kita. Kadada kalo, Bib. Nang ada di Quran tu kan Kitmir, semut Nabi Sulaiman, apalagi sandal Sidina Bilal ada di hadis. Nah, itu kalo nang nyatanya nang ada sudah di surga nih. Kita kadada, Bib lah. Berarti terbaik Kitmir pada kita lah, Bib. Terbaik samut. Baru, Bib, Bib. Duhul, Bib, duhul, duhul. Duhul, Bib. Masya Allah, senang banar ulun. Banyak banar juriat Rasulullah takumpulan. Insya Allah doakan ulun, Bib. Insya Allah luar biasa. Berkah, berkah, berkah. Dan selanjutnya, mudah-mudahan anak yang ditasmiahi tadi, mudah-mudahan menjadi anak yang solehah. Allahumma faqihha fiddin, wa allimha hikmata wa ta'wil, bibarakati Sidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian sama-sama kita doakan, mudah-mudahan keluarga Sahibul Bait yang akan berangkat ke Tanah Suci, mudah-mudahan menjadi umrahnya yang mabrur. Mudah-mudahan, amin, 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 ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta ridha, minta halal ulun lawan pian seberataan. Doakan ulun, doakan keluarga ulun, dan kita-kita seberataan. Mudah-mudahan dengan amin-amin para habaib, mudahan ulun selamat dunia akhirat. Nang paling penting tu, Bib lah, selamat dunia akhirat. Aija dunia kada selamat, kada apa-apa jua. Nang penting di akhirat selamat. Itu ja husnul khotimah. Itu nang kada pasti kita, Bib ai. Amun mati pasti kalo, Bib. Amun mati pasti, kada usah kita pikirakan, Bib ai. Kita pikirakan nang kada pasti aja. Apa nang kada pasti? Husnul khotimah kah mati ni? Kada kah? Itu ja nang kita pikirakan. Memikirakan kayapa ya supaya jangan mati, kayapa ya supaya mati. Kada ada harapan. Mati berataan. Dan ulun kada handak jua umur 200 tahun. Habisan kawan, buka di grup matian sudah. Turun ke tanah kada ada nang patuhnya. Jadi cukup nang sekitar 190 sadang ai. Nya nang penting tu mati selamat, itu ja, Bib ai, doakan ulun. Amun bubuhan pian kan para habaib, tenyaman sedikit datu pian. Mun kami ini napa? Sabuting aja pian beucap, darah dagingku, darah daging datuku, selesai musah dah jasad. Kami pang ilmu kada kaya urang jua, darah daging kadada jua, carii ulun bin ini, bin ini, bin ini, bin ini, bin ini, sekalinya Abu Jahal. Amun Habib jelas bin ini, bin ini, bin ini, bin ini, bin ini, sampainya ke Rasulullah. Mun kami ke mana? Nah, jadi jar habaib, biar para habaib, darah dagingku, darah daging datuku, selesai musah dah jasadnya. Kami ke mana? Itulah nang kenapa habaib itu kalau alim, urang ahwal kada kawa menyasahi. Kaya apa aja alimnya. Makanya jaka Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, itu juriat Rasulullah, pasti sudah kutub. Kenapa jadi kutub? Karena bukan juriat. Cuma alimnya luar biasa. Imam Ghazali itu Hujjatul Islam. Insya Allah lah, lihat yang kutub-kutub. Pasti juriat. Habib Ali, Habib Abu Bakar Gresik, Habib Saleh Tanggul, Abah Sekumpul, Alaidrus, ayo naik-naikan berataan urang. Nah, insya Allah luar biasa. Nah, kita nih umpat barang, Bib ai. Kalu ai pina pian di Padang Mahsyar handak badahulu, hadangi ulun. Jangan didadah. Guru, dah, jar pian, jangan. Ambili. Pian bejanji sebagai saksi hari ini betamuan berataan. Nah, kalau pian Bib ai bedahulu, atau pian kah bedahulu, atau ulun bedahulu. Pokoknya sesama muslim itu inya ada, ulun lah, belinya urang tuh ada bisi kawan ulun akrab Bib ai lawan pian. Ulun ni kada alim kada Bib ai, urang biasa aja. Kadang-kadang mabuk gin bahanu tiga kali sehari. Tapi ulun akrab lawan habaib. Jangan tapi umpat mengurusi kita itu. Kenapa? Jangan tapi umpat mengurusi apabila orang akrab dengan orang soleh, setumat aja Tuhan handak membalik. Kenapa? Karena doa orang soleh tadi, doa habaib tadi, itu nang luar biasa. Makanya almar'u ma'a man ahab tuh diamalakan urang banar. Karena tahu aja kada alim, beparak lawan urang alim barang. Kena ditakuni. Ulun saksinya ada di majelis. Oh, inya akrab lawan habaib. Siapa tahu itu nang menyelamatkan kita, Bib ai. Apalagi nang kaya kami banyak nang ahwal di sini, ditutulungi ya di situ. Ujar, ujar, ulun kada suah jua pang ke Padang Mahsyar, Bib ai. Ujar, luas banar jar. Maka pulang bila sudah masuk surga tuh jar Bib lah, mulai dinding sini nah ka dinding sebutingnya tuh 700 tahun perjalanan, sebuting kamar gasan seikung urang. Jadi jangan takutan mendoakan urang tuh kada muat surga. Ini kulir banar Bib ai mendoakan urang. Melihat, wah kulir aku jar, pemabuk tuh jar, ke masigit kada jar. Kulir banar mendoakan. Sekarang mun inya masuk neraka nang sakit hati siapa? Rasulullah, umat sidin, makhluk sidin. Coba caknya, ayu ja, ya Allah, amun nang pemabuk kah, nang penjudi kah, nang kada sembahyang kah, sukakan berataan ke dalam surga. Nah, jar Nabi, sama lawan doaku. Sama lawan doaku nih, jar Nabi nih. Jangan takutan. Kalu ai misalnya mun masuk surga berataan, di mana kena aku? Sasak. Nah, mun hidup katuju badiam di bidakan. Nyata ai mamikir nang kaya itu. Jangan takutan sasak. Seikung orang terakhir masuk surga, nang hampir kada wani inya masuk surga. Wani masuk surga. Ya Rasulullah, nya mana jatah ulun lagi? Jatah orang terakhir masuk surga dalam usfuriyah itu dikatakan adalah empat kerajaan terbesar di dunia dijadiakan satu. Itu jatah saikung orang terakhir masuk surga. Nah, kaya itu ganalnya. Han, kawa disiwakan, Bib ai. Kalau dapat masuk, kaya Jannatul Ma'wa, Jibril turun naik lo. Mangulilingi Jannatul Ma'wa kada mampu Jibril, taduduk di bawah pohon lo. Dikira Jibril halus surga. Jadi jar Jibril, "Ya Allah, ulun handak mangulilingi surga ni sapaparuhnya ada jua." "Ril," jar Tuhan, "tu tahu lah ikam. Sayap ikam tu kutambah 600, kekuatan ikam kukali dua. Kulilingi ja Jannatul Ma'wa ni gasan umat kekasihku kena. 1/10 persen aja ikam kada mampu, Ril ai. Luas banar." Maka pulang beisi bini pulang kita di surga tu 12.100, Bib ai. Uyu kam. Kaya apa? Kada gagampangan, kada gagampangan. Nah, jadi rami kalau mun masuk surga seberataan. Jangan tapi menghukum urang. Jangan tapi menjustis urang. Bila melihat urang kada masigit, "Ya Allah, sukakan dalam neraka." Himung kah beisi umat Rasulullah masuk neraka? Bujur aja lah menurut hukum lah, bujur menurut hukum. Kita kan nang dipander ni akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah ketika perang Badar tu kan Nabi kan bedarah kalau nih. Handak titik darahnya tahani Nabi, dikusukakan Nabi, kadada sidin. Jadi karena Nabi mendangar panderan para malaikat, datang Sidina Umar, "Ya Rasulullah, kanapa darah pian palitakan ka awak?" Aku jar sidin, "Jangan sampai titik." "Kanapa gerang mun titik?" "Ikam kada mendangar apa yang aku dangar." "Apa gerang ya Rasulullah?" "Tuh buhan malaikat gerunuman." Ujar malaikat, "Wal, wal, apabila sampai titik darah Nabi ke tanah, bala akan turun, akan habis kaum kafir Quraisy dihukumakan Tuhan gara-gara darah Nabi titik ke tanah." Nah, jar Nabi, "Aku indah Allah menghukumakan bubuhan kafir tuh." Hakun Nabi menanai darah, nah aja pulang. Nah aja pulang. Kenapa? Karena apabila titik habisam. Kenapa ya? Jaka kita leh, biar aja nyata kada lapah melawan nih. Biar aja dihukumakan Tuhan, nyata kada lapah melawan nih. Nabi kada kaya itu. Jar sidin, inya kafir kalau pina anaknya, anaknya kafir kalau pina cucunya. Siapa tahu buhan negara ada turunan nang di situ tuh. Han caka dihabisakan Tuhan. Bisa dada. Iya kada? Han, luar biasanya Nabi kita kaya itu. Kaya apa mun kita manuruti jua kaya itu? Malihat urang kafir, ya Allah, berinya hidayah. Malihat urang mabuk, ya Allah, berinya hidayah. Masukakannya ke dalam surga. Apalagi buhan habaib pulang, tambahi pulang doanya. Ya Allah, tu nah di kampung ni mahahaur, katuju mabuk, masigit kada mau. Ya Allah, ampuni dosanya, jangan turunakan bala di kampung ini. Amun pian marah, mun pian sarik, handak menurunakan bala di kampung ni, ulun aja menyandangnya sorangan. Makin lagi mantap. Nabi kaya itu kalo, sakaratul maut aja seluruh umat disandang sidin. Paling kada kita doa barang, jangan menghukumakan orang. Bila melihat orang maksiat, ampuninya, ampuninya, ampuninya. Rami lagi kita di situ. Mun sudah di surga tuh handak bedum lagi. Mun sudah di surga tuh baapa aja kada boleh, boleh tarus. Bujur. Cuma orang bejualan dum-duman, adakah kada? Minta ampun ulun, minta reda, minta halal dunia akhirat. Mudah-mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diselamatkan daripada fitnah dunia, fitnah akhirat. Mudahan kita mati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan di surganya Allah bersama Rasulullah, guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, istri dan anak-anak kita, jiran tetangga kita, dan seluruh umat Rasulullah. Mudah-mudahan masuk surga seberataan bighairi hisab. Ulun minta ampun, minta rida, minta halal dunia akhirat. Allahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.